So seo é or obair nua le haigeneamh. Seo táid ag fearlam conas seicimh a ghrafadh. So seo or pátrún líneach hain cahar seacht de trídeag. Scríbh an aice leis seo é an céad ionad hain, an dara ionad tí2, an tríú ionad tí3, an cathrú ionad tí4, agus an cúigiú ionad tí5. So just bracamid síos é or graph dír cosúla seo. So seo bunaí gcónaí bín an TN. Okay, so céáid a bhfuil mit. So sa céadáid tá hain. So láslí an seo. Star áid tá cathair gin. So cur an seo é. Sa tríú ionad tá seacht. Sa cathrú ionad tá 10. Sa cúigiú ionad tá 30. Okay, agus an seo beg tusa a bhd níos fearr ag déanamh é seo. Mar iad a cúplar beg 4 rial ó agat. Agus seo é or graph agus bheith déanann sé líneach. Okay, agus bhí iscin go raibh sé chuna bheith líneach a rís de bhór gur bé an difriocht an cé difriocht móda trí. Okay, sin an pátrún líneach an seicimh líneach chuna sé ghrafadh. An cé ceann eile ná seicimh chearnacha. So tá ceann samplach go an seo. Rís tí hain, dó, 3, 4 agus 5. Agus grafadh é an seo. So in áid hain we have 3, náid dó tá 4, náid 3 tá 6, náid 4 tá 9, in áid a 5 tá 30. So is féidir leat a eáil go bhfuil cuar an seo. Okay, so just bí cuarmach ag scríomh é seo, agus tá ag an mo dhéhall a dhéanamh an sin. Is féidir leat a eáil an cuar, the curve. Okay, agus bhálam just I dhéanamh níos sa léir an seo. So sníad or puntí agus náid 30 an seo. Okay, so sin é or cuar or graph den seicimh chearnach. An is tá ceann nua, seicimh easpónantúla. Okay, so exponential sequence. Agus deirtear gur go sé easpónantúla de bhór go mín easpónant I gceist nó cuacht. Okay, so I gocht dó, I gocht 3, I gocht 4, etc. etc. Okay, so mar hampla an seo bhí or seicimh easpónantúla an seo. Is féidirling eáil go sé ina easpónan go sé easpónantúil de bhór gur féidirling é scríomh mar iver éigen mar an ggéine I gocht rud éigen atá gathú. So mar hampla an seo, an seicimh seo, má aithníonn tú é sin bhí mar ag dul tríd na liste ifeacha seo tús na bliana, dó, 4, 8, 6, tuacha dó, 60, 4, 1, 5, 8, etc. So is féidirling é scríomh mar dó gocht a hain, dó gocht a dó gocht a 3, dó gocht a 4, dó gocht a 5, dó gocht a 6, etc. So sa céad ionad tá dó, tá dar ionad, tá 4, sa 3 ionad tá 8, sa 4 ceann tá 6, 5 ceann, 6 ceann, etc. etc. An slí aithníonn sibh sa tasta sóisreach an seicimh easpónantúla é ó pátrún ná níl an cé difriocht ar cóvéid agus níl an dar difriocht ar cóvéid. Okay, so muna bhfuil aon ceanna denna céad nó dar difriocht ar cóvéid an sin is seicimh easpónantúla é don tasta sóisreach. Okay, so anis tá me can é chur síos ar an graph. Sa céadáid we have dó. So sa dar áid tá 4, sa 3 áid tá 8, sa 4 áid tá 6. So is féidir leat a eáil bechuirt an dul sús an seo níl má graph má glór. Sa 5 áid tá 32 agus bhag sé sin 40, 6, 8, 20, 2, 4, 6, etc. Is féidir leat a eáil go bhfuil sé sús an seo. So go hantapa I bhfad níos tapúla ná an ceann chearnach tá sé ag dul sús. So rís táid sé 6 clunci an seo gom leis an tabléid seo, but sibh sé sóáile beag sé bhfad níos ábailte ceann sléiríanamh. So is féidir leat a eáil go bhfuil fás an tapa ar siúil an seo. Okay, sampla de fás easpónantúla. Well, sa gnáchaint deirtear mátá fás an tapa I gceist, deirtear gur fás easpónantúla exponential growth. So sa gnáchaint just fás atá an tapa ar siúil déir daoine it's exponential growth ar fás easpónantúla. Agus mar hampla an coronavirus an méid cásanna sa sin
tá sé tar éis fás an tapa an seo, so fás tapa. So sin an fá go bhfuil daoine ag rá gur fás easpónantúla é atá i gceist leis an coronavirus. Okay, so tuairgí aradí a bhéint asúla an gúil sibh go léir go má agus seo é an obair nua le haig gniuh.